Bisi kwdwkmani sini naisingwi tongmani Mongia kami amchaini lukurok ATM no khulugwi lanani hinwi. Omo hai kheno Tribal Welfare Minister aykheba Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarmani lu ajimung bai twnwi Mongia kami hati korio ATM no khulugwi rojaknani amchokjakha. Khanai naidi tama salaikha. Ni chahida, onek din ni akangkha, mo Mongia kami o chini headquarter 14 ta VC tongo, ani logi tongo ani oroni Mongia kami ni BDO, tei tini Tripura Gramin Bank ni chairman, co-chairman, tei officer tongo ani logi, branch manager tongo, tini oro sokpaikha, je bank ni je borok besarkari bank rok jebebe subida rimani hai, sorkari bank bo chwng mwtwi subida rinani bagwi o Mongia kami ni borok rok. Bishes khe mo head office, onek bising bising ni borok rok thangwi Teliamura rang ma tisaio. Mo subida rinani bagwi tini chairman sahib, chairman no belai hambai tei BDO no bo hambai, karon mo block ni under twi khe mo construction wngwi tongo. Bwskango uroni borok rok rang tisanani bagwi, facility manani bagwi hakchola tei thana nanglak. O Mongia kami no ATM center plus passboi update khainani machine achuk rijaknai, tei bank o thana nangya. Jotto subidani bagwino tini chairman no ang koiwi tini tukha phaikha. Paipila hambai chairman saheb. Tei bwskango o Mongia kami no teibo naithothok khainani bagwi chini sorkarni onek yapri romjak tongo. Tabuk je chini sorkar bwskango borokni bagwi je subida nangmani, tei sorkarni ujo thana nangya, sorkar se borokni thani phainai. Abaini bagwino bwskango o kamno success khainani bagwi tini oro ATM bosongno bagwi 2 mas ni bisingo mo complete wngnai, 2 mas ni bisingo jotoni ATM rok jotoni fitting khainai, sujug subida mannai, poriseba mannai, bwskango mo Mongia kami borok. Belai paipilai paipilai hambai.